Biosphere Youth Olympic ahung lhung ding April lha nisim 13 a pat a 16, kum 2018 teng Eikomo Lamvang khoa um ding ahitai. Hung un hung jao un, nakisih lou ding ahi. Amen. Chule opening ceremony, Chief Guest Pu Hemang Kipgen, Guest of Honour Pu Houcha Kipgen, Functional President Pu Seimang Haokip hidiu ahi. Aban le closing ceremony, Chief Guest Nu Tingnu Kipgen, Guest of Honour Nu Naomi Haokip, Functional President Nu Ningboi Haokip ahi. Thanom umtah chu Speaker Pastor Sangminlen Khongsai, Youth Secretary KBC, navah dom sangin tu thupi mangcha loupi tah Gospel Youth Olympic kiman ding ahitai. Nakisih lou ding ahi.